Dduw gogoniant a gras, derbyn offrwm ein moliant a'n gweddiau. Derbyn offrwm ein bywydau ar y mynnau a ganwn. Dduw gogoniant a gras, derbyn ni. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i chi roed fel i gyd ar wythnos hon i gerfyrddin digon o'r. Gobeithio bod chi'n cadw'n ddigon cynnes. Diolch i chi am ymuno ni. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli ni bore yma. Croeso cynnes iawn. Yna, arweiniwyd Iesu'r Anialwch gan yr ysbryd i gael ei demtio gan y diafol. Wedi iddo'n prydio am 20 dydd a 20 nos, daeth arno eisiau bwyd, a dyma'r temtiwr yn dod a dweud wrtho, os mab Duw wyt ti, dywed wrth y cerrig hyn ymdroi'n fara. Ond atebodd Iesu ef, y mae'n ysgrifenedig, nid ar fara'n unig y bydd dyn fyw, ond ar bob gair sy'n dod allan o enau Duw. Yna, cymerodd y diafol ef i'r ddinas sanctaidd, a'i osod ar dŵr uchaf y deml, a dweud wrtho, os mab Duw wyt ti, bwrw dy hun i lawr, oherwydd y mae'n ysgrifenedig, rhydd o'r chymyn i'w anghyllion amdanat, byddant yn dygodi ar ei dwylo rhag i ti daro dy droed yn erbyn carreg. Dywedodd Iesu wrtho, y mae'n ysgrifenedig drachefn, paid a gosod yr arglwydd y Dduw ar ei brawf. Unwaith eto, cymerodd y diafol ef i fyny ddichel iawn, a dangos iddo holl deyrnasoedd y byd a'i gogoniant, a dweud wrtho, yr rhain i gyd a roddaf i ti, o'r syrthu lawr am haddoli un. Yna dywedodd Iesu wrtho, dos ymaedd Satan, oherwydd y mae'n ysgrifenedig, yr arglwydd y Dduw addoli, ac ef yn unig a wasanaethu. Yna gadawodd y diafol ef, a daeth yngylion a gweini arno.
Rhai hafau yn ôl, wy'n cofio gweld bachgen ifanc yn gwisgo crys tŷ, ac mi roedd eiriau o flaen y crys tŷ yn darllen The Devil Made Me Do It. Wel, wi ddim yn credu oedd y sawl oedd wedi gosod y geiriau hynny ar y crys tŷ, na'r sawl oedd wedi gweud wrth y crwt i wisgo'r crys tŷ yn deall yn iawn beth oedd ystyr y geiriau a'r slogan yna. Hynny yw, temptio. Nid bwriad temptio yw ein gwneud ni'n bobl ddrwg, ond ei fwriad yw ein gwneud ni'n bobl dda. Nid ein fwriad yw ein gwanhau ni, ond bwriad temptasiwn a themptio yw ein cryfhau ni. A dyna jyst beth i gwyddodd i'r arglwydd Iesu Grist yma yn yr Anialwch. Oedd Iesu wedi mynd i'r Anialwch i gael bach o dywelwch, wedi mynd arno mwyn eistedd a meddwl am yfyrio gweddio, ac yn wir mynd yno wrth gwrs i baratoi hun ar gyfer yr hyn a oedd yn ei wynebu fe yn y dyfodol agos. Ond tra yn yr Anialwch y diwrnod hwnnw, fe ddath y diafol ato a'i demptio mewn mwy nac un ffordd. Yn gyntaf i gyd, fe geisiwyd temptio Iesu i fod yn hunanol. Ceisio cael Iesu i ddefnyddio ei awdurdod ei hun mewn modd hunanol. Os mab Duw wyt ti, dywed wrth y creigiau hyn i droi'n fara, medde'r diafol wrtho fe. Yn aml mae'n demtasiwn i ddefnyddio'r doniau a rhoddodd Duw i ni, ein lles ein hunain yn unig. Mae gyda ni gyd ddoniau oddi wrth Dduw. Un felna yw Duw, wrth gwrs, un sydd yn ein bendithio ni a doniau. Os proffwydoliaeth yw dy ddawn, medde'r apostol Paul, arfer hi'n gymesur ath ffydd. Os dawn gweini ydyw, arfer hi weini. Os athro wyt ti a ddysgu, os pregethwr wyt i bregethu. Mae gan bob yr un ohono ni ddawn oddi wrth Dduw. Ac oherwydd hynny, mae'n bosib i ni ofyn un neu ddau o gwestiynau. Naill ai, beth allwn ni wneud dros o'n ni'n hunain drwy ddefnyddio'r ein dawn ni, neu beth allwn ni wneud dros bobl eraill drwy ddefnyddio ein dawn. Cymerwch chi enghraifft fod rhywun wedi cael ei freintio gyda ryw lais swynol. Oherwydd hynny byddai'n ddigon rhwydd iddo fe neu iddi hi wneud arian mawr drwy werthu ei lais neu ei llais. Ac hefyd, fe all beidio gwerthu ei lais neu ei llais os nad yw'r pris yn ddigon da. Wel, sdim byd yn bod o gwbl pam na ddylai rhywun wneud bewoliaeth allan o'i llais. Ond mae pob reswm pam na ddylai byth a defnyddio ei lais i wneud bewoliaeth yn unig. I ni'n gallu cael ein temptio ond i ni i ddefnyddio'n dawn ein talent ein lles ni'n hunan yn unig, mwyn cwrdd yn hangen ni yn unig. Ond nid dyna pam y Duw di roi doniau ni. Mae di roi doniau ni, mwyn i ni fedru rhannu'r ddawn honno, fel y bydd y ddawn honno o fendith i fobl eraill sydd o'n hamgylch ni. Ac fel y bydd y ddawn yr rhoddodd Duw i ni yn cael ei defnyddio mewn modd cadarnhaol, lles eraill, ac nid yn unig lles ein hunain. Yn ail, fe demptiwyd Iesu wedyn i roi prawf ar Dduw. Os mab Duw wyt ti, bwrw dy hun i lawr. Bwrw dy hun i lawr o ben y deml hon, a bydd Duw yn rhoi gorchymyn i'w angylion i ddod i dy godi di ar ei dwylo, rhag i ti daro dy droed yn erbyn carreg. Ceisio temptio Iesu i roi prawf ar gwaith achubol Duw. Mae'r temptiwr yn gwneud fel hyn.
Trio greu rhyw sîn mawr yn dy fe. Ond na, meddai Iesu, paid a gosod yr arglwydd y Dduw ar ei brawf. Ac oedd e'n meddwl hynny hefyd. Sdim pwynt trio i weld pa mor beth allwn ni fynd i wthio Duw. Paid a gosod yr arglwydd y Dduw ar ei brawf. Does dim pwynt roi'n hunain yn fwriadol mewn sefyllfa fygythiol, heb fod rhaid o gwbl, jyst mwyn gweld a ddaw Duw i'n hachub ni. Mae Duw yn disgwyl i ni gymryd risgs mwyn bod yn ffyddlon iddo fe odi. Ond dyw e sicr ddim moyn i ni rhoi yn hunain o dan unrhyw risg dim ond mwyn hyrwyddo i ddylanwad a'i fri fe. Dylse'n ffydd ni ddim fod yn ddibynnol ar ryw brawf neu ryw arwyddion drwy'r amser. I ni'n gwybod bod Duw yno'n gwylio droson ni. I ni'n gwybod fod Duw yn arglwyddiaethu ar ein bywydau ni. I ni'n gwybod i fod e'n gwrando trwy'r amser ar ein gweddiau ni. Ac fe ddylse hynny fod yn ddigon i ni. Dylse ddim eisiau bod ni moyn profi bresenoldeb drwy'r amser. Mae'n wir bod ambell i arwydd yn cadarnhau, wrth gwrs mae hynny'n beth braf, ond gwynau fyd y sawl sy'n credu heb iddy'n dweld, meddai Ioan yn dy fe. Nid rhywbeth i chwarae rown gyda yw gwaith a chybol Duw. Nid rhywbeth i arbrofi gyda yw gwaith a chybol Duw, ond yn hytrach rhywbeth y ddylen ni ymddiried ynddo fe, yn dawel yn ein bywydau bob dydd. Ac yn drydydd, fe wnaeth y diafol i orau glas i gael Iesu i gyfaddawdi hefyd, to compromise i gyfaddawdi. Y diafol y tro hwn yn mynd â Iesu lan i ben mynydd uchel a chynnig holl deyrnasodd y ddeiar iddo fe. Ar yr amod y byddai Iesu'n plygu lawr i'w addoli ef. Fe ddaeth Iesu i'r byd i achub y byd. Ond i ddwedodd Duw, gofyn ar hoddaf i ti'r cenhedloedd yn etifedd ac ei thafodd y ddeiar yn eiddo i ti. Ac roedd y temptiwr yn dweud fan hyn i fod e'n cynnig compromise. Oedd e eisiau cyfaddawdi. Oedd e eisiau Iesu ddod i delerau ag ef. Ddod i ryw gytundeb fel yna. Cynnig i Iesu oedd e'n ddod i delerau ar byd. Yn hytrach na chyflwyno gorchmynion Duw i'r byd. Cynnig ffordd rwydd mas o'r sefyllfa yn lle cynnig ffordd Duw. Torri ar draws cynllun a chybol Duw i waredu'r byd. Dyna beth oedd y diafol yn trio wneud. Trio cael Iesu i ennill y goron heb ddioddef y groes. Dyna beth nath y diafol. Dim coron ddrain, dim syrhad, dim gwawd, dim croes, ond dim buddigoliaeth chwaith. Dim buddigoliaeth. Ond roedd Iesu'n gwbl sicr na ellir o'r esgyn drygioni drwy gyfaddawdi gyda drygioni. Yr arglwydd y Dduw a ddoli ac ef yn unig a wasanaethu, meddai Iesu. Cynllun Duw yn unig, yr oedd hynny'n golygu dioddefaint ac yn golygu'r groes. Ac ni ellir achub y byd drwy ddod yr un peth ar byd. Dydy Cristnogaeth a dydy Cristnogion dydy ddim yn galw i blygu lefel y byd. Mae rhaid i Cristnogaeth i drio codi'r byd i lefel Iesu. Sdim byd llai yn gweud y tro Iesu Grist. Ni all yr un eglwys blygu i lefel cymdeithas. Mae angen trio codi'r gymdeithas i lefel tystiolaeth yr eglwys yn dose. Nawr, wrth gwrs, mae rhaid i ni fod yn berthnasol yn y gymdeithas. Mae rhaid i ni fod yn rhan o'r gymdeithas. Mae rhaid i ni wrando ar y gymdeithas. Mae rhaid i ni fod yn ymwybodol o anghenion y gyfreithas. Ond ein gwaith ni fel Cristnogion ac fel eglwysi yw gweithio yn y gymdeithas mwyn ceisio codi gwerthoedd y gymdeithas i fod yn werthoedd Iesu Grist. Lle bydd trigaredd a chyfiawnder a maddeuant ac edifeirwch yn teyrnasu. Ac yn drydydd, fe wnaeth Iesu
Mae yna leisiau yn galw arno ni o bob cyfeiriad heddi, yn ein galw ni i gyfaddawdu ar byd. Ond yn hytrach na'n temtio ni i wneud hynny, fe ddylai'r lleisiau hynny fod yn reswm dros gryfhau ein cred ni a chryfhau ein tystiolaeth ni. Ac wrth yn edrych yn ôl dros hanes yr eglwys, yn enwedig y ganrif neu ddwy gynta, bob tro roedd heresi yn dod i fewn i'r eglwys Gristnogol, canlyniad yr heresi oedd i'r eglwys yn lle roi mewn i'r heresi. Mi roedd hi'n cryfhau yn ei ffydd a'i thystiolaeth, oherwydd bod gyda hi achos i sefyll lan dros ei hunan a thros ei chred a'i thystiolaeth. Ac felly, mae gyda ni heddi hefyd ddigon o reswm dros gryfhau ein tystiolaeth ninne. Fydd hi'n ddwyrnod trist iawn yn ein hanes ni, wy'n credu, os ddewn ni i'r dydd pan byddwn ni wedi colli pob hyder i gyhoeddi ar goedd yn erbyn pob drygioni a themtasiwn, yr arglwydd fy niw a ddolaf ac ef yn unig a wasanaethaf. Cei dyfarnu, cei dygaru, cei dywawdio lawer gwaith, ond na ofala ddim am hynny, cred yn yw a gwnaed y waith, oherwydd rydyn ni yn fwy na choncwerwyr trwy'r hwn a'n carodd ni. Amen.
Chweddiwn. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. I ni'n gwerthfawrogi arglwydd yn fawr iawn y cyfle hwn i daddoli di'r bore hwn ac yn arbennig yn ystod y munudau hyn yn awr i gael troi ata ti mewn gweddi. Y garglwydd i ni bellach wedi camu mewn i dymor y grawys pan y byddwn ni'n cofio am y 20 diwrnod a'r 20 nos y dreulio dy fab ein harglwydd Iesu Grist yn yr Anialwch. Fe gofiwn amdano fe mynd yno i fyfyrio ac i weddio, ac i baratoi hun ar gyfer yr hyn oedd yn ei ddisgwyl. Ond yn fwy na dim heddi arglwydd i ni'n cofio amdano fe'n cael ei demtio gan y diafol. Ac o dad i ni'n diolch i fod e wedi medru gwrthsefyll y temptasiynau hynny, a dod o'r Anialwch yn y pen draw yn gryfach person o lawer. Arglwydd mae'r byd hwn yn llawn temptasiynau heddi hefyd. Mae yna leisiau yn galw arno ni o bob man, yn ceisio'n denu ni, ceisio'n cael ni i wrando arnyn nhw, ac i'n tynnu ni ffwrdd oddi wrth yr hyn yr ydyn ni yn gwybod sydd yn iawn. Arglwydd i ni'n gweddio y byddwn ni'n clywed y lais di i chlaw lleisiau'r byd. Ac mor anodd yw i ar y degau achos bobl hunanol iawn i ni'n gallu bod, helpa ni i wrthsefyll temptasiynau pan byddant yn dod i'n rhan ni, ym mha wisg bynnag yma'r temtasiwn hwnnw ac ym mha cyd-destun bynnag. Yr un arglwydd yw demtasiwn, i feddwl amdano ni'n hunain ac i feddwl am ein ewyllus a'n dymuniadau ni'n hunain, yn hytrach na chofio am dy ewyllus di ar ein cyfer ni, ac i fyddhau yr ewyllus ac i'r alwad yr ydyn ni wedi derbyn i dy ganlun dy fab Iesu Grist ac i fod yn dystion ffyddlon i ti. Arglwydd rhoi ni ddewrder, rhoi ni wroldeb, i sefyll lan yn erbyn y temptasiynau hynny. Cei dy farnu, cei dy garu, cei dy wawdio lawer gwaith, ond na ofala ddim am hynny. Cred yn yw a gwnaed y waith. Rhoi ni'r dycnwch arglwydd i berhau gredu yno ti, ac o gredu yno ti, i weithredu yn unol â dy wyllus di. Helpa ni arglwydd i oedi cyn gwneud penderfyniadau. Helpa ni feddwl ac i ystyried. Oherwydd mae yna rhyw fyrbwylledd yn perthyn i bob yr un ohono ni mewn gwirionedd. I ni'n dweud pethau ac yn gwneud penderfyniadau ac yn ildio i eiriau bobl eraill cyn ystyried canlyniadau'r penderfyniadau hynny. Ac i ni yn gweddio arglwydd y bydd hyn yn wir am arweinwyr ein byd ni hefyd. Oherwydd mae canlyniad i penderfyniadau nhw yn effeithio ar y ddynoliaeth gyfan. Felly arglwydd a wneud i estyn y ddoethineb a dy ras iddyn nhw. Ac i hannog nhw hefyd i oedi ac i feddwl. Dyna'n gweddi ni heddi arglwydd. A helpa ni yn ystod y tymor arbennig hwn i am dywelu hefyd. Fel y gwnaeth Iesu yn yr Anialwch. Helpa ni hefyd i baratoi'n hunain yn weddigar ac yn fyfyrgar ar gyfer dathlu gwyl y pas gyda'n gilydd. Clyw ein gweddi felly arglwydd am bendithia y tymor hwn i bob yr un ohono ni, yn enw Iesu Grist. Y madda i ni bob bai a phechod yn derbyn. Gofynnwn hyn yn enw Iesu, ein harglwydd a'n gwaredwr, yn dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beinyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddewn unau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni profedigaeth, eithir gwared ni rhaw drwg. Canis eiddo ti yw deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a chofiwch am ein myfyrdod gan yr wythnos bob dydd Mercher yn ystod tymor y grawys 2 funud gyda Duw.
Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen.